Made Manno Justice Borom Ganang Mark Hasin Jamatia Tei Kiran Jamatia Khursa Thai Kalayo Tipra Sharongni Bisingo Khoroksha Officer Ungna Besek Tukmani Kok Phiaba Shalsabaino Kaisa Shilaini Gulino Khorongni Officer Range ni Tiasar Botharjaka Rifleman Shukanto Dasbai Nokni Thapawo Horjinglia Mokulni Muktui Thaglia Hayungni Kemajaknai Khorokni Real Hero ni Nokhongo Borokni Nokhongni Borok Rokni Kaisa Sanmung Ungkha Nango Borok Justice Tabuk Naharthai Bo Jora Mannai Borok Justice Haste Hapang Edisini Hapang Thangai Malaika Kogrika Justice Renai Hinai Tabuk Naharthai Justice Bufuru Mannai Justice Bufuru Mannai Didi Report Jumoi TV আমি সরকারের কাছে এই আবেদন যে আমার হাজবেন্ডকে যে মেরেছে আমি সরকার আমি চাই প্লিজ আমার মানে যে মেরেছে ওকে আমি শাস্তি চাই ফাঁসি চাই আমি ফাঁসি চাই মানে শাস্তি চাই ভবিষ্যতে তোমার লাইফে কোনো চাকরি বাকরি কিছু তুমি কি সরকারের কাছে আদেশ চাও সরকার আমার তো ছেলে আছে আসো বাবা আমার একটা ছেলে আছে জন্য কিছু একটা সরকার থেকে আমি চাই যে আমার সরকার মানে যাদের জীবন বড় হয়ে সরকার কিছু একটা করে ওর জন্য আপনার নাম আমার নাম অর্পিতা দেববর্মা আপনাদের বাসা কোন জায়গা আমার বাসা উদয়পুর পুলিশ yang kumpan sia sus khobar mangkha ni ning bosai guli na khani ne ke jung phaikya phaimani si sungka bahai tong tabo khani sungmani si borok sawo baham tong ni sawo baham tong ni sawo ke yang bohok sai yang sai to nangkha kumi ni sawo blood nangnai ni sawo blood nangnai ke sung dodi dodi phaikya phaimani si rajak tong rajak bohok rajak tong an ko ni yan bosai no makhang nukha borok sawo yang rajak tong ni ne tau khana no biang sai to guli rok nangjak an kun khana sai mia ko sudan man bosai makhang nukha asum cái gì này này logi xong đi mất hàng rồi cái nông ở phai cho nó phai nhá ở phai nó phai càng cái ta vẫn nông tam rồi này lục rong này thani hay cái con bên này thằng tam rồi mà anh bớt sau masa tông serai anh bớt sai to anh bớt sai nó je bớt thani anh bớt nó mà nè bớt sasti ran musuh bớt phaji nang bớt jes ke bớt sasti ran musuh go bob anh bớt sai nó zaman bớt thaka bob hakan mat thai nè anh bớt sasti ran này anh bớt phaji order bớt anh mà nè सरकार नि nang nayo bớt phaji jes ke bớt nang này bớt phaji nang này anh bớt phaji nayo bini logi वो ताई कोई ना रो थे क्या बोले साजमा bini logi वो मैंने कुछ समझ तो काई nin mung kata mung kai Tiasar Birindia Rock, tini sini tiprasa tiasa rock, tini dujona guli kogoi butharjaka bela selama singsa, engkangkai o gotona angmano tiyoi, tini sini obo bo parawongka. Dewan Pariwo, kogro koin kisah kuar honuta. Kuar parawo. Engkai je omahaikia butharjak mano tiyoi, je butharnainyo nungtamo nai ba bomahai justice nai ba no poriborno hoke tamana. Jengke logo no tabuk ni bisingo no jeng bono phansi nai tei mungsa jeng nai ya jeng bono tabuk no phansi jeng nai tini o jagawo tirpurani ba sabo nanya phaikya je ang sirungmani CM no masana ang te CM tini phayoi je butharnaino tamo sajarinane eba nukhungni bagai tamo ko kosar kalangkha boto sakha logo no bo amo phasi ronai amo haino ko bisar manai amai sauta hata jeng ko bisa saya han pasang tabuk logo no jeng phasi no jeng nai thong dei mungsa jeng nai ya